Ho^se^yaa 1300 Fin-Sou. Yietc zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv, I^saa^laa^en caux Yu^ndaa zuqc dingc zuiz. Da'5 zaang da'1 yiemc. Sai mienh aah! Muangx naaiv maah! I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc longc hnyouv muangx. Hungh nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc baeng m'normh muangx longx, weic zuqc meih mbuo oix zuqc siemv aqv. Laaix meih mbuo yiem Mitv^baa hnangv norm hlaang ndopv nor, yaac yiem Taa^mbo Mbong hnangv zaeng nyei mungz. Ninh mbuo yiem Sitc^tim zoux daix mienh nyei sic siem haic. Mv baac yie oix mborqv njaaux ninh mbuo yietc zungv. Da'3 yiemc. Yie hiuv E^faa^im nyei I^saa^laa^en yaac bingx yie maiv mbueiz. E^faa^im aah! Ih zanc meih zoux hienx nyei sic, I^saa^laa^en zuqc maaih uix. Da'4 yiemc. Ninh mbuo zoux nyei sic dangv jienv bun ninh mbuo maiv haih nzuonx mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hienx, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Ziouv. Da'5 yiemc. I^saa^laa^en zoux maux nyei jauv dorng jienv ninh ganh nyei hmien, zoux zorng-zengx gox ninh ganh. I^saa^laa^en caux E^faa^im laaix ganh zoux dorngc nyei zuiz ndiqv zuqc ndorpc. Yu^ndaa yaac caux jienv ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Da'6 yiemc. Ninh mbuo dorh jienv ba'gi yungh guanh, ngongh guanh mingh lorz Ziouv, mv baac ninh mbuo maiv lorz buatc ninh. Ziouv zungv leih nqoi ninh mbuo mi'aqv. Da'7 yiemc. Ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv, weic zuqc ninh mbuo nyanc yungz nyei se gu'nguaaz toi. Ninh mbuo yungz nyei se gu'nguaaz toi. Taux siang-hlaax ninh mbuo liemh ninh mbuo nyei ngaengc nyei gaeng zuangx oix zuqc mienh naqv nzengc. Da'8 yiemc. Oix zuqc yiem Gi^mbe^aa biomv jorng, yaac yiem Laamaa biomv nzaatc. Yiem Mbetc^aa^wen heuc cuotv qiex mbui. Mben^yaa^min aah! Oix zuqc sin zinx. Da'9 yiemc. Taux dingc zuiz nyei hnoi, E^faa^im zuqc benx ndau-huaang. Yiem I^saa^laa^en nyei fingx mbu'ndongx yie zunh gorngv zien nyei waac. Da'10 yiemc. Yu^ndaa nyei jien ih zanc hnangv suiv gapv-jaaix nyei mienh. Ninh nyei ga'qiex oix baeqv cuotv hnangv doz wuom njiec ninh mbuo. E^faa^im zuqc zeix, zuqc guaatv, zuqc ngatv jienv laaix ninh dingc zuiz, weic zuqc ninh mbuo dingc hnyouv gan maiv lamh longc nyei jauv. Hnangv naaic yie weic E^faa^im hnangv norm baeqc yuoqc, yaac weic Yu^ndaa nyei zeiv-fun hnangv ndiangx linh, hnangv ndiangx laatc, latv wuov, norm latv wuov oc, laatc latv. 13 yiemc. E^faa^im buatc ganh butv baengc, Yu^ndaa buatc ganh zuqc siang nyei dorngx. E^faa^im ziouc mingh lorz Atc^si^lie paaiv mienh mingh lorz domh hungh diex, mv baac ninh maiv haih zorc meih mbuo, yaac maiv haih zorc meih mbuo zuqc siang nyei dorngx. 14 yiemc. Yie zungv oix dox E^faa^im, oix doix E^faa^im hnangv dauh sienh, yaac dox Yu^ndaa nyei zeiv-fun hnangv dauh sienh lunx. Yie se dongh yie ganh oix beiv ninh mbuo. Yie betv liuz mingh aqv. Yie tor ninh mbuo mingh yaac maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv. Yie oix nzuonx yie nyei dorngx zuov taux ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zoux nyiemc. Nzuonx, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv. Yie oix nzuonx yie nyei dorngx zuov taux ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, aengx lorz yie nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc jienh lorz yie. Dorngc diqv dien taux norm dorngx. Baac tov buangh zuiz oc. Longc hnyouv nyei doqc oc.